Assam University Diphu Campus Students Union atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council along CEM kemantang aphai penang an aphai dotanglo. Bonta non ason Karbi Anglong arlo toklang kacharli ove kimi atum aphan kerap pen danglok rat keduk kesung ahut kerapdun lapen aning keme a CEM Doctor Tuliram Ronghang asonthot kelang abangke non puta avelang. Karbi Anglong arlo toklang ahin ardi kipi a CEM pulote non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang anchotlang. Bangso alam lake nelitum news ahin pen le kaningjepon alamthe kali. Bangso alamthe lake Assam University Diphu Campus Students Union ahin pen kaningjepon alamthe. Nelitum aphan nangpajoidun ke labangke nelitum non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan asuri suri le nelitum choro sitame pador ne athema alangliphansi nelitum non theklong cholang je non pu-an ta ko-an ne dolo sitame nelitum la-an ason kecherap mate student aphan det kali, kecharli ahin aphan det kali, anane keso ke-e puta dolang lapen nane kam kachongdat atum pini phu paret padat atum aphan sitame alanglitum aphan sitame kesung lahai sitame cherapdun-o. Ahok, kacharli pensi isi akhei paphrang unji. Lasi kacharli henlo khei amoi arbung puta. Lasonsi kedamtang Arkoi niphai 23 arni Assam University Diphu Campus along Assam University Diphu Campus Students Union atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Bangso kachoropon ahut Assam University Diphu Campus Students Union akongchunbang Songsar Ronghang kaningjepon atengke non hetjong Assam University Silchar Board angkang along bang 2000 sose students atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kerap pajirponlo. Bangso ahut inut pen 2000 le pidun seta kadokave lakh 40 sose atangka rapdunlo pusi pachinipon. Student atum aphan paphrang, anjose paphrangji aphan ilitum aphan akerap nanglodun. Lasi laso akerap ilitum bang 2000 sose inut a student pen ilitum aphan 2000 nanglodun. Lasi laso 2000 nanglodun abangke ilitum 40 lakh sose atangka ilitum aphan student aphan nangkerap nangpajirdun. Mate ilitum student aphan nangkachinghon thek a CEM labang ilitum anjose si do nanglang. Lapen ilitum student ahin mate bang 2000 student ahin pen ilitum kadokave ilitum dak chetonglap thekthedet sitame alanglitum ahirjume lapen ilitum dak Assam University Student Union abitung pen ilitum alangliphan asuri suri kachoro pajirlo. Bangso tangka kerapdun lake alangli ning keme ove kimi lo kacharli atum ansose paphrangdun nangji pu alangli kamatha-e pen ajoksi lapuson alangli ning keme pen rapdunlo. Lasi lapuson a CEM kevangji ahut sitame kedo kenangsot. Athe kedamtang sitame penang an Karbi Anglong Autonomous Council CEM nangkemantang do-olo. Bonta kaike amat lo kacharli osomar atum aphan ardi kipidun a CEM theklong abangke non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Ronghang anchotlang. Lasi lapuson kerap thek apot nelitum Assam University Diphu Campus Students Union ahin pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen kachoro pajirlo pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpo. To, ante aphrangsi kardom, aphrangsi nelitum chepachini-ingtung lake nelitum ke Assam University Diphu Campus Student Union session 25-26 a union body lo, lapen ladak kedo President Joel Kro, lapen Vice President Solomon Ingti, lapen AGS Reserve Nancy Timungpi, lapen neli dung do Assistant General Secretary Sarpangri Teron, lapen donthulang Music and Cultural Secretary Sarningmi Teron, lapen donthulang Magazine Secretary Angtong Lekthe, lapen donthulang Sports Secretary Sarbong Hanse. Do lam lo, lapen nelitum aphrangsi choro ingtung dak media kehai atum aphan sitame alanglitum an university ajak dinghek lang town pen sitame alangtum an busy schedule ahut pen sitame nelitum along nelitum kachopha ateng alangtum kevang apot alang aphrangsi chorolo. Lapen ke non nelitum dak media amei kangni labang ke nelitum aphrangsi kadokave ta chinilo je non het jong 19 and 20 and 21 January nelitum Assam University Silchar lapen Assam University Diphu campus kecharli atum lapen laso aper kedo mate laso a-board along ketang mate laso a-board alongsi keklemdun laso a-college an mate isi hini a-university labang ke nelitum Diphu campus ta kalanglo. Lapen ilitum ladak full fledged avedet lang ajoine ilitum kasiksak dopik, athema ilitum la-an khailo itum travel nangji expense sitame dam-o, athema adek atum ke kavedet atum ta do. Lasi laso aphuthak sitame nelitum aphan nangpajoidun ke labang ke nelitum non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan asuri suri le nelitum choro sitame pador ne, athema alangliphansi nelitum non theklong cholang je non pu-an ta ko-an ne dolo sitame nelitum la-an ason kecherap mate student aphan det kali, kecharli ahin aphan det kali, anane keso ke-e puta dolang lapen nane kam kachongdat atum pini phu paret padat atum sitame alanglitum aphan sitame kesung lahai sitame cherapdun-o. Lapen ke dothulang je nelitum kaike le alangli alongsi dam sitame nelitum student aphan pulote student aphansi alanglitum alangli nangchingki paphrangji, chethan paphrangji, student kesung along alanglitum nangbor-idun-o. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a-team Karbi Anglong atum an sitame nelitum aphan nangchelang-o, cherang-o. Lasi in future sitame je majok le dak ke CEM sitame anuttin aphan je chelar voiji, permanent kali labang ke vangverji sitame in future sitame je ilitum aphan chelangbom, chelangbom athema student henlo mate youth henlo itum next itum Karbi Anglong mate Karbi Anglong pangtangji mate Karbi Anglong kecharli padoji padote sitame itum student atum cholo. Lasi nelitum la-an alamthe ke avelo, nelitum pini itum media amei do nangkok labang ke nelitum a-CEM sir Doctor Tuliram aphan akechoro pajir aphansi nelitum dak mei kangni lapen nelitum kadokave dak nelitum university charli atum det pu kalilo, angton isi student atum aphan sitame nelitum kadokave aphan ke nelitum dak hang-ik lapu un-edetlo. Alanglitum an sitame nelitum pulote CEM non do CEM non mane non existing CEM aphan ke nelitum choro nangji athema student aphan an kachelang pu ke avepin lang. Lasi non nelitum puthot ningje thulo je Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram aphan kachoro pajir thulo lapen mo ephrang kevang ibom lang akesung an sitame alangli sitame nelitum aphan cherapdun bompo pusi nelitum ningthelo. Kardom.